no tervellit kaasmaalased , täna mängime Need for Speed Shift 2 . See on rallimäng Need for Speedil . Ma ise ei ole tegelikult selle Need for Speediga rahul , aga kuna vahepeal sellest linnasõidust sai tüdinenud siin ära , siis mõtlesin , et tõmban endale ka mingi , kus saab ringrada sõita . Ja see tundus tuunimise ja ringrajal sõitmise vahel nagu tasakaalus . Teeme ühe quick race . Võtame lemmikauto BMW M6 . Mis raja võtame ? Võtame Mazda Raceway . Tundub okei . Siis paneme kolm ringi ja sõidame . Ma pean vabandama teie ees , et eile videot ei tulnud . Mul on hääl ära ja ma mõtlesin , et see video ei tule kõige parem . Aga üritan siis nüüd see nädal mõni teine päev teha kaks videot , et saaks ikkagi sellel nädalal 7 videot kokku . Mis on iseenesest päris mahukas töö . Aga noh , sõidame nüüd . See on ka ainuke auto , mis mul on , mis on värvitud ja käigud on kõik ära sätitud minu sõidu järgi ja nüüd peab lihtsalt nendele konisseegidele või , nendele peab ära tegema nüüd . No nii , nüüd läks pekki ka ju . Pole hullu , pole hullu , see on päris kiire auto , jõuame äkki kätte veel , et jõuame kätte , noh . Jõuame järjele neile , no nii . Imeilus . ma pean ausalt ütlema , et tegelikult mul läheb paremini tavaliselt . Ma ei tea , kas siit üldse tuleb , et me oleme 13. Oi pekki . tead mis , paneme restarti , mul varahommik , ma rekordin tegelikult kell 10 juba , nii et kerge väsimus on peal ja et ei ole veel valmis selleks sõiduks . Äkki nüüd tuleb , äkki tuleb . Start on juba parem , juba parem . mida sa tuled ette mulle , oo , see sai rekki ka praegu . no issand jumal , miks sa ei püsi raja peal , sa ei ole offroad , lepi sellega . peaks Subaru Impreza võtma , sellega saab ka offroadis sõita . või tegelikult ma ei tea , kas mul on Impreza või Evolution isegi . issand jumal , BMW püsi raja peal . oo , see oli veel hea isegi . selle üle võib uhke olla juba . no ei . see ei ole ikka selle auto radane , kõrval peaks muru olema , liiv pidurdab liiga palju , liiga rõve . okei , see kollane vei sai , vend sai ka vähemalt natukene aeglasemaks , aga nüüd ma olen viimane . teate , nii ongi huvitav , vaatame , siit alustasime viimasena , 15-ndana , 16-ndast , okei , eelviimasena ja vaatame , mis kohale lõpuks jääme . no iss , mida te pidurdate , praegu oli 5. käiguga kurv , noh . kuid lähevad mingi teise käigu peal ära , noh . okei , ja nüüd oleme täiesti viimased , jah , väga mõnus , väga mõnus . okei , see on ilmselgelt halb rada . minu sõiduoskused on ikka väga head , tuul oli praegu liiga suur , ma arvan . aga mis siin veel on ,
mis siin on? Võtaks mingi, kus saaks ikka vahepeal autoga kiirust ka lasta. No see tundub päris okei. Okay. Teeme kaks ringi, see tundub pikem. Muidu hakkab video venima. Aga jah, põhimõtteliselt siuke mäng ongi. Karjäär on ka, aga karjääris ma olen veel nii kaugel, et ma ei saa nende kiirete autodega sõita, vaid ma pean mingi, ma ei tea, Renaultiga ringi sõitma selle. Kõik Renault omanikud ärge solvuge. Kuigi mul vist väga ei vaata täiskasvanud inimesi, kelle loeks auto videot, aga aga ikkagi, mul ei ole Renault vastu midagi, aga siin mängus on see Renault tõesti aeglane ja sellega ei ole siin mõtet sõita. Noi, sorry. Kerge penalti peaks saama mina, aga no pole hullu. Nüüd kui ei saa, siis on väga hea ju. Okei, teine veel. Nice. Üli agressiivne sõit lihtsalt. Kolm venda oleme nokki sõitnud juba. Aga vähemalt oleme ise kuuendad. Oi, seitsmendad. Kuidas ta nii kiire on? No, mul on kõige kiirem auto. Rekt. Rekt. Sai üle praegu. Meister Jaani üle saamine. Ne. Natuke teeme reklaami Eesti muusikutele. No issand jumal, küll mida sa kogu aeg sinna liiva peale lähed. Me veel lõikasime tal tee läbi. Okei, nüüd ta lõikas meil tee läbi. Ja me lõikame tal uuesti tee läbi. Kas te märkate, et piduriklotsid lähevad pidurdades punaseks siin mängus täiesti nagu hõõguma? Praegu just oli punasel autol näha siin. Päris huvitaval detailil on peale suurtud. Nüüd oli jälle näha. Aga jah, kiirus on 250 peamine siin mängus, ne. Kurvides 100, nagu Kalvi Kalle. Kui te teate, kes on Kalvi Kalle, siis teate, aga kui ei tea, siis vaadake kindlasti YouTube'is kirjutage Kalvi Kalle sisse, saate kohe hea Tokyo Drift versioon on seal, ne. Kalle peenestab seal oma, ma ei tea isegi, mis autod on. Nüüd tal on Ford Mondeo diisliga. Diiselmootoriga. Ise isiklikult ütles kolme raudses Mihkel Rauale, et mul on Ford Mondeo diisel. Näe, ei praegu läheb isegi viimasel ajal päris hästi see ralli meil. Me oleme 14. küll, ehk siis kaks autot on meie sile taga, aga no vähemalt pole crashi pannud selles mõttes, et sellele võib uhke olla juba. Need kaks sees võiks ka kätte saada, ülejäänud on juba vist liiga kaugel. Kuigi selle auto kiirus on päris ulmem, nagu siin võib isegi midagi tulla veel. Ta vist võtab mingi ligi 300 sisse, et need teised autod ma ei tea palju võtavad. Aga ilmselgelt me näeme, et nad tulevad meil lähemale, nagu see on hea uudis. Aga nüüd on vaja pidurdada! Ja ime ilus kurv oli praegu! Nii kiire, et oi, jah, ma sõnusin kõik ära. Aga noh, nüüd oleme meile sama kaugel nendest ees olevatest. Oi, punane, ära tuleme siia. Halb mõte. Halb mõte! Ei, mine rajale, mine raja. Okei, need kaks peab kätte saama. Enne lõppu, see on praegu challenge. Mitte rossud kõige hakata mingi heitima, et ma olen halb selles mängus. Tegelikult ma suht olen ülejäänud reissid võitnud. Ma ei tea, miks praegu hommikul nii halvasti läheb, aga okei, see on nüüd kurb, et ma niimoodi välja läksin. High speed. Come on, tulge lähemale. Ei, okei, nüüd on vist unistused läinud ka.
aga noh , naudime siis niisama seda ilusat ilma . see auto on nagu täiega imelikult keerab , see on alati paremini keeranud . mida sa teed nüüd auto ? nii , nii , nii , nii , nii , nii , oh , saime jälle rajale vähemalt . seegi hea . mis säde meid lendab tagane . mõnus . Ah, what? Ma mäletasin, et siin oli täis ümberpööre. Aga see alles tuleb. Väh? No ega midagi, siis peab edasi veel sõitma ja me saame mingi räigelt üle lihtsalt kõigilt. Räägi, pinda käib see. Oh! Väga hea, väga hea, väga hea. Ei, no see on selles mõttes on hea kaotada ka, et sa saad nagu rada õpid. Seda rada ma pole vist kunagi varem isegi teinud, nii et... No shit, et oli bad luck, noh. Näe, jah, nägite! Piduri klassid olid punased. Nägite. Aga jah, ega siin muud ei olegi, ma vist lõpetan selle video ära. Soovin teile nendel, kellel on ilusat vaheaega veel ja... Ja... Tšau!